Sì, pure io e Daniele mi dici sempre che vado lenta, perché mi piotta un po' di tante Boh, mi sa che io e te saremo più lento di te, te lo dico Te lo dico poi perché mi fa una cifra fresciare con la bici perché è altissima E' altissima Boh, no, in realtà no, perché gli sta, si pedala bene, mi rendo conto che stai proprio così Vario cigno, finicottero, comunque c'è il grazia pure, c'è il stile Vabbè c'è anche il...